Hi guys, maupay nga adlaw ha aton ngatanan. By the way, this is Kuya A. So, yana ngay-an nga oras, ano, may-ada la ako i-share ha aton, ano, parte liwat ini hiya pagtrabaho. May-ada la ako ginpo-point about how to have a right mindset kapag nagtatrabaho kita. Kailangan kasi gihapon ito naton. Ano, kon natrabaho kita, kinahanglan naton an tama nga mindset para hi kita maging usa nga effective ngan fruitful hit aton mga ginhihimo. Ano, nasiring ha Ephesians chapter 6 verse 6, nasiring didi, "Work hard, but not just to please our master when they are watching." Karuyag sidngon, pagtrabaho kita hin maupay, ngan diri la tungod nga palipayon naton it aton masters, tungod nga nagkikita hira. Nasiring didi, "As slaves of Christ, do the will of God with all your heart." Karuyag sidngon, buhaton naton an tama ha bug-os naton nga kasingkasing. Work with enthusiasm. Karuyag sidngon, kailangan naton magtrabaho nga may-ada tinatawag kita nga enthusiasm, may-ada maupay nga pamahongpahong hit pagtrabaho. Nga an pagtrabaho nga tikang ha kasingkasing, ito ngani nga pagtatrabaho nga may-ada ka motivation, no? Nasiring, "As though you were working for the Lord than people." Karuyag sidngon ito nga, hi kita, nagtatrabaho kita, diri para ha tawo, kundi para han Ginoo. So, karuyag ko la naton sidngon, ano, nga iton aton pagtatrabaho, kinahanglan naton masabtan nga may-ada nagkikita. Okay? Diri tungod nga may-ada ba kay diri nagbabantay iton tag-iya or waray may nagbabantay ha aton, diri na naton bubuhaton an aton angay buhaton kay tungod nga waray nagkikita. Pero kinahanglan naton ibutang ha aton mindset nga may-ada permi nagkikita ha aton. Especially kon hi ikaw, usa nga tawo nga may natuod nga may-ada Ginoo. Ngan ikaduha, kon ikaw an tawo nga natuod nga an Ginoo aada ha imo, ngan an ikatulo, kon ikaw nga tawo hi Kristo nga aada ha imo. So, karuyag sidngon kon ikaw usa nga tawo nga may-ada Kristo, I hope dinhi ha Pilipinas, we are claiming, ngatanan kita, nagki-claim kita nga an Ginoo kaupod naton. So, meaning, kailangan naton buhaton gihapon an dapat naton buhaton. Ano? Kasi it pagtatrabaho man gud, importante ito hiya. Kay ano? Kasi it trabaho amo iton nagbubulig ha aton para hi kita ma-meet naton an aton mga panginahanglanon kada adlaw, di ba? O, imagine na la kon waray ka trabaho. Imagine na la kon, sidngon naton, diri man ngatanan gintawag nga maging business. Kasi diri talaga ito pwede nga magiging ngatanan kada usa magiging businessman, okay? Oo, pero may-ada tinatawag kita nga mind your own business, meaning mind our own business. So, mga kasangkayan, may-ada la ako ginpo-point, ano. Duha la kasi iton ka klase. Una, it aton pagtatrabaho, duha ito it nabubuligan. Una nga ginbubuligan, an aton kalugaringon. Hi kita. Hi kita nga nagtatrabaho, ginbubuligan kita kay para hi kita magkamay-ada it tinatawag naton nga, sidngon naton, sweldo. Okay? Ngan hi kita, may-ada kita mai-provide nga mga pagkaon ha lamisa para it aton mga anak o kon hin-o man nga ha aton sulod balay, may-ada kita pagkaon. Okay? Salit, para ha akon, kon natrabaho kita, pasalamat kita. Ikaduha nga punto naton, it pagtatrabaho man gud, nakakabulig ka. Okay? An una kanina, para ha aton kalugaringon, yana para liwat ha iba. Halimbawa, kon may-ada negosyo, okay? Kon may-ada negosyo, siyempre, aada ka para ka makabulig. Amo usa ka gihapon nga nakakabulig pagpaangat hit usa nga negosyo, hit usa nga business. Ngan ikaduha, kon ikaw natrabaho ha gobyerno, of course, tungkulin naton nga magserbisyo ha aton lipunan. So, nga para maging maupay it kabutangan hit aton mga nasasakupan, no? So, salit mga sangkay, kon natrabaho kita, kinahanglan naton an tama nga mindset. Salit, kasi amo ini it command han Ginoo, nasiring ha Bible, "Be fruitful." Karuyag sidngon, kinahanglan naton maging effective it aton mga ginhimo. Diri la kasi kay kon an mindset naton for compliance la, para la hi kita makakuan hin, sidngon naton kwarta, bagan sugad hito. I think diri kita mag-i-enjoy ngan ikaduha, diri kita makakabulig hin maupay ba. Kasi iton pagtatrabaho man gud, it's always an opportunity. An opportunity to grow, learn, and to be discovered. Diri kita maaram. Someday, somehow, someone will discover your potential. Okay? So, amo la adto, mga guys, damo nga salamat han iyo pamati. By the way, this is Kuya A, and amo la ito tak saying yana is that kung natrabaho ka, you have, kailangan naton magkamay-ada hin right mindset towards work. Amo la, guys, damo nga salamat and God bless everybody.